Na, nwng jeta sina naimani SIR no tei nokni tamo boktobyo? SIR no tei chini borok bisi kuno boktobyo kwrwi. SIR to kwtal ghotona ya. Taklaino prothom SIR wngkha amtwi ya. SIR nini election je somoi theke chengkha, oboni por thekeno protek nirbachon ni bosorono specially, tamnai special intensive revision ba review abo wngwi tongo. Hwnkha khe aro to agi to kuno apotti kwrwi. Tabuk hothat khaiwi e SIR twi jokhon charidik theke bibhinno jokhon proshno toshno kanani arombo wngkha, aboni por thekeno chwng CPIM simi ya, Bharatborsoni 25 ta rajniti dol, Congress theke arombo khaiwi Samajwadi Party, RJD, AAP, Akali Dol, tamnai DMK, AIADMK, somosto rajniti dol, emonki sasok gushtini bisingo jara tongnai, nini Andhra Pradesh ni Telugu Desam borok porjonto tini o SIR twi apotti, gurutor apotti ebong SIR bondo khainani bagwi tabuk dabi chananglai tongo. Tamni bagwi ei je koyek bosor bishes khaiwi kwtal Chief Election Commissioner tabuk niyok wngmani pore, je rokom bhabe vote o jaliyatini khobor ektar por ekta, ektar por ekta khobor tabuk bwskango phaikha, aboni bagwi tabuk e SIR ni birudde tabuk somosto rajnitik dolrokno khorang kwrak khaiwi tini bachanani nangwi tongkha. Tamni bagwi hwnba borokni je gonotontro odhikar, nunnotomo odhikar, vote rwnani odhikar, mano to porer kok siko, vote rwnani odhikar porjonto jodi segwi nakha hwnkhe, je odhikar nwng vote rwmani, nwng jano buchungwi vote rwmani, songkha goristho voter vote rwmani pore bo se nono jidi riya, BJP, RSS, borokni rajniti dol, bongni buchungma borokno borok jidi rwnai, ei dhoroni bhabe vote jaliyati jodi wngkha hwnkhe, taile pore sabo siring siring tongnai ba? Tabuk bishes khaiwi 7 tarik August Rahul Gandhi somosto toitho rwui proman khai rwkha je vote o bahai khe jaliyati wngkha. Sudu ekta Bidhan Sabha kendro thangnai parliament nirbachon ni tamnai Karnatok ni ekta Bidhan Sabha kendro se je rokom bhabe borok analysis khaiwi onek porishrom khai je somosto toitho toitho karikha, a jaga nukjak kha bahai khe vote jaliyati wng tongkha SIR ni name. Kwtal voter, 6 number form o kwtal voter kanai, thik ase, kai mano. Ekta vote kendro se, ekta Bidhan Sabha kendro se prai 33,692 jona vote, kwtal vote kakha 6 nong form fill up khai. He, kwtal vote kai mano. Jani boyos 18 kakha, 19 wngkha, 20 wngkha, 21 wngkha, 22 wngkha, 23 wngkha. 18 wngwi bo bibhinno karone bini voter talika bumung tisai maliya. Wngwi mano, kintu 70 bosor, 80 bosor, 60 bosor, ei songkha wngkha 33,692 jona. Tamkha bo sombob? Eto bosor bo biyang kwmai tongwi, kwtal khe tini voter wng? Ek, dui number hwnkha hwnkhe je somosto tamnai voter list o nijini sobi tongnani kok tongmani onek manjakha je sobi se kwrwi. Je sobi tongma bo ekebare voter talikani je size o sobi tongnani dorkar, ei size o kwrwi, ekebare bikrito sobi, no, a sobi nai keno sinani moto kuno obostha kwrwi, abo hai prai 15-16 hajar voter. Tin number jaliyati bahai khe wngkha, jekhane nokni number nukhungni poribarni number ni bittite vote kao. Nukjak khe ekta nukhungni number bai se 80 jona voter, kuno jaga 67 jona voter, kuno jaga 60 jona voter. Kintu ulo thangwi naikha, 80 jona o nogo bahai khe tongkha, nok nukha 10 by 15 foot matro nok, a jaga 80 jona voter. Kuno jaga nok hoito ta kisa kotor, kintu 60 jona, 67 jona eirokom bhabe bua voter, oboido voter, prai 11-12 hajar voter wngkha ei dhoroner oboido voter. Ekoi bhabe nukjakha a jagao khoroksa voter charta butho bini bumung. Abar kene kene hingkha hingkhlai Rajasthan o, tamni Karnataka o voter, Uttar Pradesh o voter, Maharashtra o voter, eirokom bhabe SIR ni name vote o jaliyati. Abo tabuk taibo bisi bwskango phai tongo ghotona. Tabuk Akhilesh Yadav saka, Uttar Pradesh o satta parliament nirbachono ei dhoroner jaliyati wngkhani asongka. Maharashtra 2019 salo theke 2024, 5 bosoro total rajyo vote kakha 32 lokho voter. Kintu mojar ghotona wngkha 2024 ni May theke October porjonto 5 maso vote kakha 39 lokho voter. Jekhane 5 bosoro vote kao 32 lakh, ar a jaga 5 mase vote kakha 39 lakh. Obo to jaliyati ya, obo dakati. Aboni bagwino Haryana, Gujarat, tamnai Uttar Pradesh, Karnataka, ei somosto jagarogo vote jaliyati wngkha, ei dhoroner obhijog charidik theke kasai tongo. Ekoi bhabe tabuk Biharo abo hai khainani chesta khai tongo. Jekhane Hindu vote kwbang, Hindu rokni voter no vote tisawi jitina jaga tongkhe Hindu vote tisadi. Jekhane thuruksa rokni vote, Christian rokni vote komi rwkha hwnkhlai, vote jidi mannai hwnkhe a jaga kaida kusol khai Christian bai thuruksa rokni vote no katel khaidi, voter talika theke bad rwdi. Ei dhoroner rajniti sorojontro. Karon borokni dharona wngkha, borokni monobhab wngkha thuruksa bai Christian BJP no vote riya. Are ekjon borok sabono vote rinai, bo dhormoni borok sabono vote rinai, bo to borok thik khainai. Norok dhormiyo bhabe chinnito khaiwi Christian vote riya, thuruk vote riya, bongni vote no katel khaiya khe a jaga bo vote jiti manglak. Ei dhoroner rajniti sorojontro, mane tamnai obhisonditi jodi SIR wngkha hwnkhe, obo to kuno rajniti dol siring siring tongwi manya. Durbhagyo wngkha, jara ei SIR ni bisingtwi vote churi tamnai, khoknai, vote dakati khainai, boni pokkhe kebo kebo tabuk bachanani chesta khai tongo, BJP no karwibo onno onno rajniti dol rok. Obo wngkha durbhagyo. Are gonotontro bobono hwnnai, bobono hin gonotontro. Songkhagoristho vote, motodhikarni bittite nwng MLA wngnai, montri wngnai, MP wngnai, hwnkhe nwng songkhagoristho wngnani se sujog kwrwi, nwng vote jaliyati khe vote jitinai, obo to bhoyonkor. Chwng agi se khwnamani, Santosh Mohan Deb ni jot sorkarni amolo chini rajyo vote rigging hwnwi, vote jaliyati hwnwi. Tabuk gota desho ei dhoroner koklam tabuk khwnanani bantangwi tongo. Ar bishes khai Nirbachon Commission ni biswasjogyota emne se sondehoni jaga. Karon age Chief Election Commissioner nirbachito wngo birodhi dolni neta, Pradhan Mantri, manoniyo Mohamanyo Supreme Court ni bichar pradhan bicharpoti, ei tinjonani bhotadhikarni bhittite o jaga Chief Election Commissioner nijukto wngo. Kintu tabuk Chief Election Commissioner nirbachito wngo Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, birodhi dolni neta. Swabhabik karone sasok gosthini pokkhe Chief Election Commissioner nijukto wngo. Je phano se wngthung, bini kaj wngkha sangbidhanik bhabe niropekhota bojai narwgwi bo jaga referee ni kam se khainai. Je foul khainai, je tamnai onno kunu beaini jodi kam khaikha khlai, bono romnani dayitto, ekebare swachho bhabe nirbachon khainani dayitto wngkha Nirbachon Commission ni kaj. O jaga jodi Nirbachon Commission no jodi ei somosto kando karkhana jukto tongkha hwnkhe, taile pore nirbachon tei borokni biswasjogyota tei biyango tongnai. Aboni bagwino swachhotani proshne, gonotontroni proshne, songbidhan rokhani proshne, nirbachon no ni je gonotantrik je bebosthapona, bono rokha khainani proshno no SIR ni birudde tabuk birodhi dolrokni protibad tamnai andolon. Jodi Nirbachon Commission tabukbo SIR ni bisingtwi sustho bhabe agini haikhe jodi nirbachon prokriya samung humung tangkha hwnkhe, voter talika bumung tisanani bebostha khaikha hwnkhe SIR tei tamni bagwi apotti tongnai ba? Ar onuprobeshkari beaini abo to Bharatborsho ni je ain onusare abo ang sakhe nwng sakhe tonglak, birodhi dol sakhe nwnglak. Bharatborsho ni je ain onusare bono voter talika ontorbhukto khainani, bad khainani abo to songbidhano no rwkha nono. Kaje o jaga onuprobeshkari no nwng naiwi voter talika bad tonai, onuprobeshkari jodi soti soti tongkhe bono tamni bad tongnai? Abo to Election Commission ni kaj. Ar onuprobesh bondo khainani abo central government ni kaj, tamnai Swarashtra Doptor ni kaj, BSF ni kaj, border elaka seal khai ei je onuprobesh bono bondo khainani to central government ni kaj. Kaje nijede dayitto palon khaiyawi tabuk majkhane tamnai oroi poroi khaiwi vote jitinani je prochesta, abo to kebo mani nai maya, aboni bagwi se SIR ni twi sini apotti. Agini thik moto jodi review wngkha hwnkhe, taile pore SIR tei kuno dhoroner apotti tongnani kokya, obo wngkha kok tai kok.